Mnogo sloveto i gosala, ti više jedna vila. Jesi bila? Jesam. Doma s torcima sebe smo, jel te nudio? Znaš da ne pijem. Dove smo, puhni. Usta se klase, jadno sirotinjaše, komandovanta Pavelića, koliko je lakla to mladića, neđeće jedine, koliko ih ni za samu vode. Eto ima svakojaki. Gospodin ti se ne dopada radu na turizmu. Zamislite to, molim vas. Pogledajte ke bela vista, što bi rekli stranci. Da. Papa sam si ti neki čovjek, a? A istina, imam jedan grdan običaj. Ono ujutru, kad ustanem... Ako mi zazvoni lijevo uvo, bjež od mene. Jo, imam i ja jedan običaj, znaš. Jeli? Aha. Budim se u 10, pa se protežem do 11. Ustanem u 12, pristavim kafu, zapalim cigaru, pušim do 2. A onda mi se po običaju jebe koje tebe uvod zvoni, znaš. Ako, golubice moj, ako, dođi ti ovdje. Dođi malo da se rađujemo. Ali kume, Ne znaš ti ko je taj Grk, ja da ne bio. Sve bi nas kupio koliko ima para. kuma! Isti. Baš dobro da si došla, kumo. Jes, našla je baš vrijeme. Počela sezona, ne znam gdje mi je glava, ona došla. Tvoji su dobro. Starac tuguje, mala sjedi, na glavicu čeka i gleda kad ćete doći. Pa znam, čovjeku moj, ali djeca treba da rastu kraj oca. Vidim kako su mi pritrčali. Ajde, priđite, ćaći. Ajde, Marko, priđi, ćaći. Nije to moj ćaća. Nego ko je Jado? Ovo je moj ćaća. Samo mi praviš probleme. Pa došla sam da me vodiš kod doktora. Na ovo oko ne vidim ništa. A i ovo drugo mi slabi. Šta će ti oko? Ko da ćeš njime nišaliti? Da vam nije ova tabla malo ukrivo, a? De stara, nemoj mi kvart premijere, ti kad ne vidjela da je ukrivo... O, evo nam i kuma. Ne valja vam ime, a? Andrić ga ne bi izmislio ovakvog. Gdje vi popiti? Izvoli, kume. Evo mi doneli pivu. A vi slikar bolan prije no što se napiju. Jes jebe. Ha, čovjek. Pa šta je bilo sad? Meni se čini da je ova tabla malo nakrivo. Jebao mater kriva. Ma nemoj, ja. Aj slikaj, ne zajebajte. Slobo, kako ću kad je kriva? Daj nazime, slikaj, molim. Šta ima jebao ga ti samo ovako i... Milane, šta uradi to, bola? Ajde, bježi. Gdje da bježi? Znaš li ti da je ovo sad sve moje i tvoje? Da te nije onaj Balija Halil poslao da mu čuvaš kuću? Dobro, bola Milane, šta ti je? Nije šećer u vodu. Ajde, bježi.